はい、小西です。今回、ゲストに、アレックス、僕の友人なんですけど、今 Y プロジェクトでブランドマネージャーをしている、パリに住んでる方なんですけど、アレックスをゲストに迎えて、僕のデザインラボの生徒2人の、プレゼンテーションを、行ったわけなんですけど、この目的としてはやはりこう海外に目を向けるって面で英語になれるっていうことはすごく大切なんですよ。なんで、外国でデザインを学んでたらすごいぶち当たる壁なんですけど、ひたすらプレゼンテーションさせられるんですよ。もうひたすら毎週毎週プレゼンテーションなので、今回、ポイントとしては作品が完成してるしてないとかではなくて、プレゼンテーションをする練習ですね。で、全て英語で行って、英語に慣れて、自信をつけていくっていう、だから英語力を伸ばすことと、プレゼンをするっていう習慣をつける。今回がこの、言ったらプレゼンテーションズームミーティングのポイントですかね。なので、こういう機会を僕の生徒にこう定期的に与えることによって、毎回毎回学んだことをちゃんとこう復習する。で、人に見せるように、オーガナイズする。で、自分の中でも復習をすることによって、やってることがクリアになってくるっていう、流れを作ろうっていうことで、今回アレックスを招いて第1回目やりました。日本、ニューヨーク、パリで全部みんな時間帯違うんですけど、インターネットを通して一つになってできたんではないでしょうかということで、この、収録中も言ってるんですけど、インターンシップ望む場合だったらポートフォリオをいつでも送ってきてって言ってるのと同時に、このプレゼンテーション自体もそういう活動の一歩にはすでになってるから、僕は生徒には常に作品を見せる機会があったら、何かのきっかけをつかむつもりで全力でやってくださいっていうことを言ってるんですけど、そういった回になりましたので、注目するポイントで言ったら、僕の生徒がどのようにしてこう完璧ではない英語をどういうふうにしてうまくこう使って表現をするかで、プレゼンテーションスライドをまとめてどのようにして自分の思いを言葉じゃなかったらじゃあ映像で、映像じゃなかったらビジュアルでっていうふうに何とかして伝えてるのかっていうところですね。それではご覧ください。9 So that's good to know. I think I will have the moment like kind of like helping out my student to get the opportunity, and then let's go. Thank you. そうインターンシップが将来的に可能ですかっていう話をしたら、もちろんポートフォリオ送って CV を送ってくれたらっていうことなんで、もし Y プロジェクトでインターンシップを本気でしたいですっていう人がいたら大丈夫ですっていう確認を取ってあげる。それも含めて今からやるプレゼンテーションが何が大切って、そうやってじゃあ紹介するよって言ってくれる人に実際にプレゼンテーションできるわけね。ポートフォリオ見てもらえるわけやき、こういうタイミングすごい大切にしよう。今これでアレックスがもし、この子の作品マジすごいってなったら、それ絶対忘れんき。だから作品をこうやってカジュアルに見せるっていうのは自分のトレーニングでもあるけど、常に人に見られるっていうことはある人ちゃう。だから俺ならね、もし俺が今生徒なら、ワイプロでなんかゲットしてやるって気持ちでやるき。確実に。俺ならね。俺はもう作品見せるとき、なんか捕まえてやろうって思ってやる気絶対。それで忘れてたよ。本当に何が起こるかなんか、日本やったらなかなかね、人伝えで、この人と会って、この人と会ってってならんと繋がらんこと多いけど、こっちなんかもうバンって今喋る人が本当に自分のこと見てくれるき。わかる？俺通して見えるけど、俺関係なしで1対1にもなりやる気ね。それ忘れてたよ。わざわざワイプロでインターンしたいって言って、俺通す必要性全くないよね。今ゲットしていいわけやきっていうのは常に忘れて、これからやっていくのっていう感じでプレゼンテーション行くんで、なっちゃんから言っていいです？私ですか？はい。はい。So, Alex, I think we're gonna start the review of the her work, but as an introduction, both of them are still in the process, and then what I asked them to do is like prepare to kind of show the process, and then through the concept to the the kind of end, how it kind of like going through, then the point like we're not gonna judge their like the quality of the product, so more about the kind of like presentation based, okay, kind of like
how her idea kind of became a concept, and then how concept became those like story. But I'm like focusing more like presentation, Okay. like way like how they organize stuff, you know what I mean? Okay. How Yeah. Okay, so Perfect. we're gonna start. Natsuki, and if you're ready, let's start. Okay. So today I'm going to explain about the process of making textile for contest, and also I'm going to explain about my new concept. So those are separately. So please do listen those separately. It's a little bit complicated. Okay, so I'm gonna just a moment. All right. Yeah. So first, so this is tie-dye. Can you see the picture? Oh, just a minute. Yep. So tie-dye is a Japanese traditional dyeing technique, and I use the fabric organza. Why I choose the organza? Because I saw it looks really how can I say illusory. So that's why I choose the organza. And first, I wet the fabric and I wrap the marble. Marble is like glass balls. And after I tie the fabric and I did the two process. So one is the just put the many colors and leave it for 40 minutes. And the other one soak in 80 degrees water and leave for 40 minutes. And after that, this is finished looks. But I into the many colors, but just show up two colors, and I'm not satisfied yet. So I do other techniques. So this one is stencil dyeing technique and the tie dyeing technique, also Japanese traditional techniques. So first, I stitching the fabric. Oh, also this is silk organza. And I drawing the paper and I cut the paper and I put on the silk organza fabric and the dye black liquid and the dry fabric and the tie and the dyeing again. And after that, so this is final finished look. It looks much better than before, but I'm not satisfied yet because I want to express really illusory. So I did other technique. So this technique I did this week. And this one, marble dyeing. Also, this is Japanese traditional technique, but I don't think Japanese technique. I'm not sure. Okay. That's okay. Okay. So first, I made her like a white liquid basement. This one, and I cleaned the basement liquid with newspaper, and after I put in liquid, and the cover liquid with a silk organza, and take out of the liquid really quickly, like a. And after that, so this is I wash with water. It comes up marble, but I really want to show up more clearly. So I did again, and this one is without washing with water. It's really clearly. And so next step, I use these textiles, and I will design for contest. Very nice. Yeah, and that's one section, right? Yeah, one section and the two section. So from now, I'm going to
explain about my new concept, and it's I this one is don't have a title. So my new concept is this concept understand the meaning of death by confronting the fear of death initiated by Titanic that I watched when I was a child. Oh, sorry. Oops. So when I was a child, I watched the Titanic. Before I watched Titanic, I didn't know this means exactly. But after I watched Titanic, I understand this mean, but not exactly, but I understand. After that, I can sleep when I thinking about this, even still now. So I really don't want to die. I want to live forever. Me too, me too. Oh, really? So, yeah, and so I really afraid of death. So I wondering why I don't want to die. So I decided to research why I don't want to die. And because people forget myself, and secondly, disappear myself forever, and finally, continues the world of nothingness. So in Japan, many people don't have a religion. Also, I don't have religion. So it means I don't have heaven. Mm-hmm. That's why I afraid death. But so do you remember Titanic scene? This You. necklace? Yeah. So this one is Jax gave to Rose, but Jax died. Next necklace reminds of Jack's memory. So he died, but he remains memory. So object remains our memory, and also it can proof of existence. And but if I reminds object something, it can proof of existence. But I think it will not like disappear my fear. Mm-hmm. So and before I told you I don't have heaven, so I try to make my heaven. Okay. Yeah, this is my heaven. So I live in ocean, and the main food is sushi, and my friends is fish. Your friends. yeah, my friends, and they can speak language, and my heaven is really fun and relaxed. But after I made this my heaven words, I I noticed. I think this mean really more deeply and the more sensitive means. So I research again. So I wondering when I can't sleep, when I thinking fear, no death. So so I think every time when I sleeping in my room and alone, and I don't know why. When I thinking about this, every time I see the same dream. I don't know why, but every time I saw same dream, and it's difficult to explain. So I'm going to show you guys short movies. Okay. Yeah. So this is my dreams. Okay, let's start it. You know.
Yes, finish it. So it's not exactly same, but like that every time. Yeah, I saw kind of this dream, and when I close the eye, suddenly I into the ocean, and I can't breathe, but and I can't breathe. So I try to go up, but I can't swim, and suddenly my father appeared, and I called my father, but he noticed me. So just go down, go down, go down, and end. So next step, I will research why I see this dream, and also why relate every time. Yeah, relate the ocean and my parents' relationship. Thank you. Mhm. Well done. Yes, done. The just like additional information is that the first section what she was trying to do is like developing textiles because that's important for the Japanese fashion competition. It's more like innovative, not just technologically innovative. You know what I mean? Like kind of Right, like innovative like textile. textile. So then what she was trying to do is like more like expressing like her heritage as Japanese from Kyoto. Kyoto is such a traditional, very historical place. So she's like kind of like trying to combine the idea of Kyoto heritage, to the kind of like her world, which is like based in ocean. So that kind of textile she was, trying to, develop in the first section. And the second section is actually kind of interacting each other, but the second one it's going to be the collection. So what she was doing at this point is like developing idea, the concept. You know what I mean? Like she kind of like got the idea from the fear of death, and then she was literally saying, "I don't want to die," Right. but at the same time, suddenly being so afraid by probably dying today or tonight. You know what I mean? That kind of like opposite. You know what I mean? Like Yeah. so then I asked her to create the movie. It's because it's so difficult for me at least because I'm so optimistic. I don't really afraid being like dead or something. You know what I mean? I'm like I don't want to live forever. I'm like totally fine, short life. You know what I mean? Like that type of person is here. So I'm like having such a hard Right. time to kind of afraid. Are you really having like a mental issue? That's like I was like literally casually asking like because like what's the feeling of like I might gonna die now? You know what I mean? So then she created the movie like film is because expressing what she was literally having in her brain when she faced the fear. So that's why she made it. So that's also new to me as well. So that's stuff, but. I really like think like the video was really helping to understand. I think Definitely. yeah. I think like other than that like of course your textile that's more like like information based. This is step one what I did. So more like kind of Quick like question: would you it's probably different in Japan for the contest, but I know if you were presenting that here, I definitely doing the tests and including that is important. Like I still think you should keep it in the presentation. I just think you should change the order. So you start out with your concepts, you tell us, you show us the video, and then we understand why you're doing this marbling effect, because then it's like, it's like the water and the waves and sort of your dreams, and it's all in blue, and it makes sense. So I think fashion brands in the US and in Paris and stuff, like they're still very interested in your technical work and your tests. Like take pictures of every test you do, even the ones you end up not using. You maybe, if you weren't doing a contest, you could condense all the ones that didn't work into like one page. So like this didn't work, I tried all 4 of these versions, didn't work, but this is the one I landed on. You know what I mean? And then do a full page of the one you like decided on. But yeah, after your concept, then it makes more sense. Totally.
what I would do is like, telling the concept, like sentence, expressing, and then I would start showing the video first. Yeah, I would say start with the video. Like, And then make more dramatic. You know what I mean? Like kind of, this is my opening, start it. And then adding more information. You know what I mean? Totally agree. Yeah. Yeah. And the reason why I did is because and I'm like translating this feeling to this technique, this color, this word. And my next step is going to merge this concept to the textile and as a silhouette, as a garments. Those like entire story. You know what I mean? Yeah. So, that way of like presenting, it's Alex literally mentioned, the order is so important, even though you are using same materials, So I think that's good. Like, what did you think about the textile like technique stuff? Yeah, I really like it. I think like it made more sense obviously after I saw your dreams. The only thing I would say is I feel like the marbling is almost too, I think it's good and you should include it, but it almost is more romantic feeling. Like Titanic is quite romantic, which isn't a bad thing, which is why I think it still works. But I think you should try maybe some other tests that give it more like hard edges or like lines or something, because even in your dream video, it was very like staticky and like, the moon was like cutting, like it wasn't like phasing in and out. It was like, so I think to get that aggression and like that fear almost, you might want to try another thing, and it would be very beautiful to clash with like the romanticism of the marble with something more like clack clack. Right. Totally. そうだからテキスタイルというかストーリーとコンセプトやるときにそのストーリーから来て、テキスタイルに来たわけじゃん。でそのマーブルって技法はいいがでそれやったことはただマーブルが人に表現することもっとロマンティックでなんかこうちょっとなんかわかる夢の世界みたいなそんな感じで、なっちゃんの死に対する恐怖とかもしそれがねコンセプトリレートしちゅうテキスタイルであれば映像でも意識したろロマンティックな海で泳ぐ人魚じゃなかったやん。もっと怖い恐怖があったりとか息ができんとかさそういうなんか恐怖とかエッジとかなんかそういうダークな部分みたいなのをもっとテキスタイルにも入れる色だけじゃなくてね黒色を入れるとかじゃなくてこうテクスチャーの話もっとエッジーなカットラインがあるとかストレートラインがこう入り乱れてマーブルのロマンティックがあるみたいなでタイタニックってそういう話だロマンティックだけで終わらんやんそこにはいろんなドラマがあって最終的に死ぬっていう死に対するそこの向き合いってあるきそれがストーリーでもそうやし色でもそうやけどそのテキスタイル最終形態になった時にこう含まれちゃったらいいねってことやきマーブルはいいけどそれにさらにもうちょっと加えるっていうのがテキスタイルのポイントかなって感じまあでもフィードバックとしてはもうまさにもう俺もその通りだと思うどうですかなっちゃうねはいはい私はいそんな感じでこれはまたアレックスがご覧になったらもう一回フィードバックするけはいわかりました。Okay, Alex, I think we're gonna move on Cole's presentation now. Okay. Oh, can I just say one more thing? Yeah. Really good job overall. Definitely super good. The only thing I would warn you about is just when you're presenting, just be a little more like confident. Like I know obviously you're speaking in another language, that's not your language, so amazing job. Like your English is really good. Like don't be worried about that. But just at the very beginning, the first thing you said was it was a little complicated. Like oh, like I'm going to show you this part and then this part. Don't make an excuse for something because then it makes us like look for something wrong. Yeah. Like just come out and just say this is my stuff, and then it's great. We're never going to think there's anything wrong, you know? Right. Totally true. That's like I totally I don't like to hear that people's kind of I did this but it didn't work. Then do it again until you like get the the right things. Yeah. So it just makes you feel more confident. 彼女が言ったのはそのなんか例えば失敗した作品もうちょっとなんとかができるって自己反省って日本やとすごい評価されるじゃん。もっと頑張りますって言うってすごいいいことやなって思うけど英語でプレゼンテーションするときにこれじゃまだ物足りなくてもうちょっとやりたいと思ってますって言うとただただネガティブに聞こえるわ。だからなっちゃんがそれを今回言ったことで、そんなことないよ。君がそんなこと言わなかったらすごいいい作品やと思うがやけど、なんでそんなこと言うのって気分になるが。聞きが。で、それをアレクサイがもうちょっと自信持って、失敗したなら失敗。これは失敗なんだけど、これは成功例ですってこう自信持って言えばいい話なのに、これは失敗してうまくいかなくて、もうちょっと頑張ります。励みます。日本やったらおーじゃん。
それがちょっと感覚違うき、英語でプレゼンテーションするときはもう言い切る。これをやって私はこれがいいと思います。もう以上。もうそんななんか失敗したんです。なぜならばとかそういう場所じゃないき。っていうところだけ意識したい。でもう英語も上手かったし、もちろん言葉が違うき、そんな自信に満ちる必要性ないけど、そこだけ。プレゼンテーションって部分では感じ。Yeah, thank you. That was very, yeah, absolutely like 100% yes. Thank you. で、こう行こお願いします。はい。共有しますね。はい。Oh, just know, this is like his very first time to do the presentation in English. Okay, no Yes. problem. Thank you. These are couple of months we are forced to spend harsh rules by coronavirus. Most countries' governments require or force their people to stay home. Therefore, various things are turning to be done remotely, and the world is changing to be as it used not to be. As we meet people outside less, we are losing interest in fashion. In other words, how we show our service to others. Here I would like to propose the shape of fashion to enjoy for a long time. That is sustainability. In addition, among sustainability, I get inspiration by sustainable buildings. In Japan, as Horyuji, the world's oldest wooden building, which is in Kyoto, its good old Japanese spirits are inherited by traditional Japanese carpenters. Certain techniques which are used by them and tailored clothes have something in common. Besides, I'm very attached by near futuristic designs that are drawn in AI or Android, appearing in a movie. Ex Machina, I'm creating dresses whose parts are replaceable and design is changeable. Let me show what I'm creating. These pictures are images of fusion of machines and tailored jackets. As you can see, this jacket shows fusion of high-tech and ordinary jacket. This is my mood board. In the center, Frederick Heyman. This is what I imagine when I create clothes the best. On the left, Alexander McQueen and Simon Lee. On the right side, Ex Machina and techniques by traditional Japanese carpenters. Image collage. Layer system. When I hear high tech, what comes to my mind are smooth and shiny textile, like a raincoat. I was consistently
sales of a motherboard in a machine when I had treated with strings or details of complex color. I tried to express near futuristic shorty by adding cotton and make the dress look more 3D-ish. In tandem with creating clothes, I put a box in front of my house, hoping someone to put clothes that don't wear anymore in it. When I see some clothes inside of it, I feel so thankful and excited. Besides, I think that I'm causing some people a thought that they might be able to donate and recycle their clothes by going home, opening a closet, and sort clothes out. Thank you. Okay. Job. So also just the kind of additional information is that like Ko graduated like same school as me. He graduated Tokyo Model Gakuen fashion design major. So then his plan is going to apply to school in Australia, Wien Design University, something in English. So like he's going to apply it. So he's making his collection, and then his idea is based on sustainability. Mhm. That's why he did the action, real action, put in a box front of his house, and then like asking people for the donate, and then he actually received the garments. So that's kind of like he's not technically using those garments at this point, still figuring out how to incorporate this idea, but at least like what he did is because receiving the information, there's a feeling for the kind of like action, like developing the concept, so he's doing this side. At the same time, he's kind of like upcycling the tailoring jacket with the device, device is like also, we don't need it once we update, what I mean? Like, oh, got new phone, I don't need the old phone. So the idea, like old phone, the aesthetic itself, he's like, breaking down and then adding the information as like embroidery stuff. The tech that's on there, like it doesn't do anything, right? It's just it's just aesthetic. It's just like it's not like he's not making innovation high tech Right. more about aesthetic based, kind of like upcycling ish, and then making those like kind of like sad old materials as futuristic. You know what I mean? Like all those things could be very futuristic looking. That's like his mood board is very much showing that like future, robotic, the silhouette, upcycling, deconstruction. That's his like vibe, and then he's kind of like using only old materials to kind of like give the futuristic. That's like his main point. That's like what he's doing. And then replaceable, that's inspiration from the Japanese traditional technique called miya daiku. That's the way how people replacing the old parts to replace the fixing, so that's sustainable way. So he's inspired by that technique, so all the jacket is like replaceable too. So switching, changing, those kind of things that he made. So that's additional information. But how did you think? I think it's super interesting. I think it's super it's an exciting idea, like the whole idea of using old tech stuff for clothing. I love the sustainable perspective, like when you have the box outside. I think that's really good. My only thing I really love the ideas. I think it's super great. My only thing would be about the presentation. I think I like how clean and clear it is. That's super good that you don't have like a ton of words. It's very like like to the point, which is good. I might think about like the font you're using, like maybe something a little bit more
in the same vein, like the same vibe as your style, you know? So it's like very machine and like and techie and stuff, and then you kind of have this sort of very basic font. I think it would be good to have an identity font. Like at Y Project, we only use 2 fonts. Like we never use another font. Like one that's for like lowercase letters and one that's for upper letters. And like I think it's you don't necessarily need to stick to that your whole life, but like for one concept, I think you should pick like a font. Yeah, I personally use only one font too. Yeah. そう、言おったのは、もうアイディアはすごいいいし、やりることはすごい面白い。で、まあ、だからそれはまあいいわけで、俺もあからさまに分かるきさ、なんかこのプレゼンテーション何が良かったって、まあ、アイディアの切り口がいいき、そう、なんていうか、その、プレゼンテーションのところに対してはいろんなことがあるわけど、もの自体がこうなんか話してくれたって感じ。説明文章もそうやけど、なんかこう、ビジュアルが結構、説明してくれたき、なんかもういいじゃん、じゃあ、すごいいいと思うって感じで入った側でアレックスに対しても。ただ、プレゼンテーションの時にまあ言えるのが、その文字の字体が、ストーリーと全くマッチしてないっていうか、アレックスは。で、本当にその通りには、ポートフォリオにする時に何見えて、本当にそういう細かいところ見えがあって。だから作品の見せられた感じと、こうが使いいうフォントが全くマッチしてないがあって。だからもうちょっとマシーンっぽかったりとか、メカニックなフォントを使った方がいいよって。はい。で、もうアイディア自体はいいと。だからそういうところ本当に見えるよ。はい。That was like so good. Like, Alex, do you think like how, like, I think like this is like just my concern, you know, it was unclear, like from which page is actual his work. You know I think the inspiration and then the work, like I was like, oh, I guess that's yours. I assumed most of it was yours, like after the Ex Machina one, but I think like it needed to be like this, like very clear, like maybe like this is my concept, this is my inspiration. Like even if you don't have a bunch of writing, just like one word that says what this is, and then it makes it very clear that the rest of it is your stuff, your work. Yeah, I think like the like my concern, like the first page is kind of exciting, like that title is like kind of catchy, sustainable, like high tech stuff. Then first page, the first page with Tokyo and like that's cool. I couldn't get the next page, like the girls staying house, and then I think that was tying into your sustainability thing, but I don't think it worked. Yeah, it kind of like this like exciting. It's kind of like, oh, I think I haven't seen this like in the Pinterest or something. Like like the dress in the box. I was that's kind of like, oh, so that's I saw. Then I like the pillow one though, like talking about that was cool. Yeah, like I mean, like this one. I mean, like like box. Me too. That's like kind of like country vibe. You know what I mean? Like it's not like this vibe. You know what I mean? So that's like the kind of like the things. But I think like the problem was like he was showing the tailoring picture as an example of technique that was kind of like unclear. He did it or like. Yeah, is it your work or is it his work? Or? No. Yeah, I wouldn't include any of those pictures that aren't your work. Right. So I'm gonna delete this, then start with his exciting, like that mechanic stuff is his original, but it's kind of and then we are seeing that like the collage by like Photoshop, right? Like kind of a color, like kind of other than he did like, tons of them, but he showed just like 8. So. I say show more, you know what I mean? Like body. I think they need more concepts. Like more. It was cool to have the picture of like your wall. Mm-hmm. With I loved it. Yeah, that was cool. But also have like a collaged version of that, so you can really get the vibe more. You see it all together. Maybe like cut up how he thinks it. The feeling. You know what I mean? Like I think we need a little more of that. I agree. Right. So then, what do you expect from him for next step? Well, I actually just sent to Sho an example from, if you want to share your screen, you can with them, but it's one of my students I had visiting from Boston last semester, and he also is super inspired by technology and Alexander McQueen, and it's kind of like
edgy rock and roll thing. He's not as much into tailoring, and he's a little bit more into like automobiles, so like engines and like pipes and stuff like that. But it's it's a more vibe to yours. He's started doing these virtual like videos, like so where they move and you can see it. Like yeah. So yeah, he puts like the speakers in the back, and then he's got her like, you know, pose this way. You know, he has all these straps, lots of like leather and like things you would see like guys from the, you know, from like, he's from Miami originally, so people from Miami like wearing their gold chains, you know, that's his whole inspiration. But this kind of style with this kind of technology reminds me of his style, but his is more like chic, like cool. Yours is more like tailored and whatever, but you could use this sort of technology to make your presentation more interesting. So like when we saw this, when he presented this, we were like, holy crap, I get it. That's awesome. So I think if you're going to be inspired by technology and you're going to use that on your clothes, you should have a more like interesting and technological way of presenting it, like this, where you're like, whoa, that's so cool, it's a movie and he made it all in AutoCAD or whatever. It just makes it another level, you know? Right. That's true. そう、いうのは、なんかプレゼンテーションの時に何を、まあ、フォントのこと言ったけど、俺らが言いよったのは、最初に出てきたコラージュで枕の写真とかはいいかやけど、なんか、ボックスに入った服の、なんか、緑の写真なんか、あれが、よくわからんかった。何を意味してるのかは。で、全部文字売ってなかったじゃん。だから何が何かあんまわからんがね。何を見せられるのかがわからんが。それがまずポイント。だからコンセプトならコンセプトって言ってるいいし、インスピレーションならインスピレーションって言っていいし、で、そのテーラリングの写真載せ中じゃん。なんか参考の。あれがいらん。あれが自分がやったものなのか何なのかよくわからんがね。プレゼン見ると。だからあれがいらずにもテクノロジーの自分がやったものだけでよくて、で、そのなんか、フォトショップでいっぱいいろんなさ、参考を作っちゃったじゃん。で、見せたの、たったのなんかちょっとやったやん。Like even as an example, like it doesn't even need to be like this advanced, like where it's like, you know, this guy obviously knew how to do AutoCAD and like all of that stuff, which is like a whole other technology that you might not be interested in or need to know. But you could do even like a GIF with like all of, you know, the patchworking collages he did, like where it's all just like one and then it like changes. Yeah, it's just something to like bring more attention to like the technology of it. It's just something simple. It doesn't need to be this intense, but yeah. そうで、それで言ったら、まあ、それがいらんのっていうので、コラージュいっぱいやったけど、全部載せていいわけ。もっといっぱい、ダダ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 って、その方がインパクトあるのと、コラージュですって見せた壁の写真すごいが、壁の写真すごいいいのと、同時に、それの写真で作ったコラージュが本当にあってもいいっていう話。で、一番大切なのは、これはなんで見せられるかって言ったら、テクノロジーの話した時に、じゃあプレゼンテーションやとしてね、これが作品に入っちゃった方がいいとかじゃなくて、プレゼンテーションの時にこういうのがさらりと入っちゃったら、やっぱりわーってなるじゃん。バーチャルのこういうテクノロジーが入っちゃったらね、これを服に合流させるとかじゃなくて、デジタルプレゼンテーションする上で、プレゼンテーションの仕方でもっとテクノロジー使っていいんじゃないっていう話で、ここまでエクストリームにアプリをダウンロードして作る必要性ないけど、例えば GIF ってあるじゃん。なんかこうやって、ちょっとした動きが繰り返されるさ、やつ、送れるじゃん。なんかメールとかで。ああいう感じで一つなんかこうがいっぱいサンプルで作っちゃったボディのシンプルなやつが一個あって、GIF でひたすらそれがどんどんリプレイスされるだけの画像を作るとか。そういうなんか小技を使った方がいいですよっていうアドバイス。なんかアニメーションじゃないですけど、あれですよね。でもはい、わかりました。わかるの？なんかもっとハイテックなイメージ。Alex, we got it. Yeah. I think like we are like almost the time, so I think like we're gonna just like close this like conversation. But thank you so much for joining. That was having me. That was awesome. That was actually literally kind of like you like literally like brought such a new kind of impact as a class, and then actually Ko and Natsuki is like first meeting as well. So they are like, because I do individual, one by one. Right. So now it's like a group chat and then like, first time, just seeing like, we all together. And then, I'm gonna keep telling like my students,
font matters, you know what I mean? Like the composition matters, but like they forget is because like they don't really be kind of aware, you know what I mean? Of course, it really that's why these meetings and stuff are very important. It's so that we can make sure because I mean, I do it too. I'm like, I'll do a presentation, I'll be working on it for like ever, and then I'm like, oh, can you look over this? And someone's like, oh yeah, you should switch that around. And I'm like, oh my god, yeah, that makes so much sense. Right. You need that outward perspective, someone else to look at it. Sometimes you can't see, and that's okay. I mean, everyone does that. So Okay, yeah, that's just awesome. Thank you so much. Thank you you're for so welcome. Thank you. Yeah, let's do the Zoom party again. Okay, Yeah. so I think sorry, like I missed it. Like the I forgot her name. Kate. Yeah. Let's definitely do one soon for sure. Oh my Definitely. God. Yeah, but thank you so much. Yes, thank you so much. Yeah, Yeah. and if you need to do another one, I'm down whenever. So. Okay, thank you so much. Thank you. Okay. Bye. Bye. ありがとう。ありがとう、ありがとう。ありがとう。コートなっちゃん残ってね。はい。There we go. I didn't leave it. See here. Okay, bye. バイバイ。バイ。って感じで終わりました。はいはい。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。どうでしたどっちどうでしたってどうでした京都の酒井さんどうでしたか私ですか、いやー、なんか、やっぱりあれですね、なんか、こうさんみたいになんていうんですか、見せれるものって言ったらあれなんですけど、まだできてない状態でどうプレゼンしていいか分かんなかった中で、やったんですけど、見破られましたよね。って感じですよね。まあね、作品はね、勝手に表現する気ね、物語ってる気ね。で、東京の谷口さんどうでした？いや、もうめっちゃ疲れました。すごい楽しかったんですけど。疲れるよね。そう。今、緊張が解けたのと、そうですね、プレゼンテーションのマップは、はい、もう自分でもわかるので、やっぱり、はい。でもあと、いい経験なんだろはい、なんか、あれですね、きっと、英語とかももうちょい言われるべきだったんですけどね、もうちょい頑張ります。いや、なんかこうなやつ結構入ってきたがってっていうのが、ちゃんと前もって文章を作っちゃったじゃん。で、結構なんか文章の流れ自体がよくわからんでも、その単語で結構読み取れるがって。で、言葉の時って気をつけて、なんか例えばさ、俺ってベラベラ喋るじゃん。ベラベラ喋るのは、一応教える側っていうこともあるき、なんかいろんなこと誤解されんように足していくじゃん。わかる？これはこうでっていう喋り方するんやけど、例えばプレゼンテーションでキーワードだけしか言わんっていうのも別にありなが。見る人が考えてって言ってやるプレゼンテーションも別にありなわけ。だからそういう面においてこうのやつはなんか伝えたかった映画の名前、単語とかは入ってきたわけ、ちゃんと。だからサステナビリティとかさ、なんかそういうちゃんとした単語がボンボン入ってきて、あと物があるじゃん。見せる写真がね。だから伝わるが。それがさ、一枚の写真見て感じでずっと読まれても何も伝わってこんけど、ビジュアルがさ、トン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 ってあったきいいわけ。で、プレゼンテーションのスライドのスピード長いけど、かなり速かったが、自分の作品に対して。自分で作ったものは、まじまじ見せんといかんよ。はい。だからそれのスピードすっごい速かったと思う。なんか、シャみたいなわかる？一個一個のページにちゃんとリスペクトした方がいいよ、自分でプレゼンテーションするとき。それがやっぱり自信持ってやってっていうのは、ちょっと恥ずかしいと思ってシャッってやるとさ、なんか見せたくないもん見せられる気分になるけど、こっちも。なんかどやることがすごい大切。なんか、そうっすね、なんかこっちで決めた台本があって、なんかそれ通り僕進めないとちょっとやばかったので、そうっすね、はい、それは考えてなかったです。そのページを何秒止めるとかじゃないですけど、なんか見せるっていう部分を何も考えてなかったですね。そう、だからもっと余裕が出てくるとさ、プレゼンするときって人に見られる意識出てくる今日。よし、これ今見せてます。はい、どうぞ。
はい、よいしょみたいな感じになってくるけど、やっぱ自分の中でそれができてないとさ、自分でこれ読まないみたいなさ、これ使わないから、そう、なるじゃん。まあだからそれは慣れやきさ、どんどんやってったらいいわけ。なっちゃんはだからどうしてなんかそういう感じでなんかもうちょっとジョーク入れたり笑い入れたりできよったやん。それってやっぱりさ、慣れじゃん。あんなん最初にできんじゃん、なんか。ピョーンとかさ、言えんじゃん、なんか、よいスタートみたいなさ。そうですね。あれはすごかった。そう、だからそういうのとかでさ、なんか、笑いを入れるとか、そういうのってやっぱり、外国におるかおらんからさ、でも、プレゼンテーション中に人を笑わかしにかけようなんて思わんじゃん。日本におったらずっと。いきなりさ、作品見せてとか言ってさ、私知りたくないんですよ、一生とかさ、そんなことなんか、笑いながら。そんなこと言ったんですね。そう、知りたくない。そう。でそれアレックスが分かるとか言って、分かるがかいっていう、なんかそういう。そうちょっと反応に驚きましたよね。そう。おーみたいな。だからなんか、さ、めげずにさ、私は一生、天国で寿司を食べたいんですとかさ、そういうのってやっぱりさ、外国行ってなるでなんかユーモアやと思うが、なんかわかる？まあ、なっちゃん関西人っていうのもあるけどね。なんかそういうさ、ノリとかさ、人柄を出す部分でもあるきさ、プレゼンテーションって。それ忘れなよ。別に俺らって見せられる作品だけに集中して、それでジャッジしてるわけじゃなくて、人柄を込み込みでプレゼンテーション見るし、で、最初送るときにポートフォリオはデジタルにするじゃん。その時に文字が必要なのはさ、必ずしも俺らって喋れるわけじゃないじゃん、ずっと。ポートフォリオと一緒に。ってなった時に文字でちゃんと、もし言葉が使えなかったとしても、ちゃんとわかるようにオーガナイズする。それはキーワードだけでいいわけ。さっきも言ったけど。キーワードだけでも投げかければ、人は汲み取ってくれるじゃん。そういうものをちゃんとこう自分でやる。だからなっちゃんはキーワードちゃんと打っちゃったじゃん。コンセプト。これが大切な、なんかちょっとしたポエムとかさ、わかる？ちょっとしただけのセンテンスとか。で、俺はすごい気になった最初のテキスタイルの説明のやつあるじゃん。あれはまあ説明するための、ポートフォリオで、プレゼンファイルじゃん。でもあれってほんとパワーポイントや今日。わかる？そう。例えば、テクニックの方をポートフォリオ仕様にしたいとしたら、何度とかそういうスペシフィックでも結構いらんがね。いらんねや。結構いらん。そうなるとちょっと説明書っぽく聞こえてくるき、アーティスティックじゃないが。アーティストはさ、やり方の写真見たとしてにさ、材料とか載せんじゃん。何グラム使いましたとか言わんの。アーティストの作業風景が覗けたとしても、レシピは盗まさんの。はい。だから、ああいうインフォメーションはあっていいわけ。なんか言っていいがやけど、別になくていい。ポートフォリオとしては。で、口で言ったらいいだけ。で、質問されて、どうやってやったのとかいうときに答えれたらいいだけ。ああやって見るときに、これが60度で、これが90度だからこうなんだとか、ぶっちゃけ俺何も思わなかったし、なんかこう、スーンって入っていくが、入って抜けるがそういうのって。で、アレックスも絶対しやけ。なんか、なんか興味あったら聞く気答えてねって、軽くなあれ見せられる方って。そう。だから、それを気をつけた方がいいなって思ったのと、テキスタイルのやっぱり写真の撮り方がやっぱりまだよね。なんか、迫力が伝わってこん。なんか、全部の写真がこんな感じやったやん。最終もこれで、なんかタンタンじゃなくて、なんかもう、テキスタイルみたいな、なんか。もう、表現していいんですね。なんか、それがなんか淡々として、なんか説明書見せられるみたいな、なんか工場見学来たみたいな感じ。なんか、ステップ1はこれで、ステップ2はこれでって感じで、なんか、アーティスティックなダイレクションじゃないって感じ。で、アレックスが動画見せよったん、こうに対して。あれを、なんかこう、って。あれって、それこそ、一人の学生が、プレゼンするときに、こんな感じですって言って、全然伝わらんかったけど、イメージがね、どういうものを作るかやろって見せて、はい、これですって、こう、ポートフォリオの一環としてそれがぐるぐる舞い出して、それでみんなが、おお、そういうことか、みたいな。君の今まで言いよったらよくわからんけど、あれを見た瞬間に全てがこう理解できた。で、もう技術も入り込んじゃうじゃん。で、無駄なこと調子っていうのわかる？あれ別にあれから何するかって感じや。でも、ポートフォリオってそういうものな。そこにどんだけもう本気でやっちゅうかってすごい見られるきさ。あれだってポートフォリオのためだけに作ったとしたら超頑張ってない？そしたら他のポートフォリオと比べた時に圧倒的に勝つじゃん。はい。っていうのがポートフォリオで求められるが。だからその自負作ったらとかいうのって人があんまりせんじゃん、ポートフォリオってそんなわざわざ自負作ったりとか。そういうことをやっぱりすることでポートフォリオとして上がっていくき。それがデザイナーとしてだから何って言われるかもしれんけど、今自分らが戦うところでポートフォリオで戦うわけじゃん。だから、無駄じゃん、こんなん。ポートフォリオのためだけじゃんってことこそ、マジでゴリゴリやる。それってすごい大切き。俺、
もうアレックスもそうだけど、俺はテクノロジー学科やったけどさ、やっぱそういうのテクノロジー勉強しとったら、自負作るとかって意外と簡単だがね。俺も自負何回も作ってそのポートフォリオに入れちゃったし、QR コード作るとかは、もうそんなんはもう結構すぐできるきさ、思いついたら。で、動画なっちゃん作ってって言って、なっちゃんの動画すごい良かったよ。言おうと思った。本当ですか？あ、やった。あれ、音楽ないが？あれ、音楽流れてませんでした？流れてない、俺は。嘘！マジで？あれをちょっと入ってたんですけちょど。っとだけなんか雑音集話かなぐらいで終わったけど、俺は。マジですか？ショック。なんか、息の声とか聞こえなかったですか？なんか海のブクブクみたいな音は、本当？少し、ブクブク。本当ですか？俺、ちょっとだけ聞こえた。ちょっとだけ。なんか、これなんか間違っちゃうかな？これ俺が聞いていいやつなのかなとか思いながら。なんかそんな、俺はなんか音が入ってますって感じでは聞こえなかった。そうなんですか？めっちゃ呼吸の音とか、ブワーンとか音入れてたんですけど。ショックちょっと。今さ、それイヤホンやろ？はい、イヤホンです。多分イヤホンに流れ寄ったからと思う、なっちゃんの。そういうこと。むずっ。そう、だからシェアするとき気をつけないかけど、俺もその授業でシェアするときにさ、聞こえちゅうと思って待ちゅうじゃん。聞こえてないかっていうのが俺イヤホンで喋るじゃん。ここに全部流れるが、俺が流し音が。そういうことか。このシェアするときイヤホン抜いて、俺はこう音量上げてやり、そしたら聞こえるきさ。じゃあちょっとそうします。だからそれは、俺は聞こえなかったけど、動画と、動画があるかないかで、なっちゃんの明暗は分かれたよ。あれなかったら、なんか、で、なんかすごい混乱しちゃったと思う。マジですか？この次なんかいっぱいやることあるねって感じだけど、動画があったことで、アーティスティックな部分が見れたって感じ。よかった、作って。そう、だから、やっぱアーティスティックな一面を見せる場所やきさ、ポートフォリオのプレゼンテーションとかって。だから映像作りました、ミュージック作りましたとかさ、ここでは僕のボイスが入りますとか、何してもいいわけ。何してもいいわけよ。だってリミテッドなんかないわけやきさ。何してもいいき、なんか仕掛けてほしいが見る側としては。だから、プレゼンテーションしたりとか、まあ俺は結構ダイナミックにやるタイプやきさ、全部のスペースをそういうので覆って、実験した動画とか絶対入れるかね。そんなことせんでいいやんみたいなのしたいタイプやけどさ、ポートフォリオだからこそ。だからその時にさ、やっぱ見られてさ、自分でさ、よし行くぞっていう最終兵器欲しいわけ、やっぱり。俺はね、もう人目にかかっちゃうけど、常にプレゼンするときは。やき、こんなスライドのために丸一日かけてこんなことしたみたいなのって、やっぱパンチあるきさ。情報として。だから、例えば、こうがさ、ボックスやって服をもらったんですってさ、もっといいプレゼンの方法あるよ。あんな写真で見せるだけじゃなくて。もうなんか、もらった服を、みたいな。淡々ってやっただけじゃん、今。はい。なんかそれでさ、別に動画作ってもいいわけ。ショートフィルム作ってもいいし、そこに対して。なんかどうでもいいけど、あんな写真一枚でやるとさ、そうか、で終わるじゃん。だからなんか、そこにから何していくかやっぱアートになってくるわけやけどさ、アーティストとしてそこから何始めるかみたいなところにやっぱみんな期待しちゅうき、ドキュメンテーションはあくまで材料であって、それをどういう風にして見せるかがもう俺らのジャッジポイントやけね。オーディエンスは。そう。だから、それを気をつけてほしいなと思う。だから、こうのやり作品とかさ、俺も、もうちょっと見たかった。なんかステッチなんかすごい面白そうだったなと思ったのに、なんか2秒ぐらいでシャッて変えられたりさ。そうだったんですね。そうなったらなかなか見れんきさ。まあなんとなくこう使うんだけど、なんかそれはちょっと意識した方がいい。で、逆に俺は聞きたい2人から。どうでした？フィードバック。いやー、フィードバック。いや、なんかコネクションが大事なんていうのを改めてこう気づかされましたよね。そのアレックスとかから聞いて。で、なんか、私たち、今なんか結構もう不況じゃないですか、ファッション業界も。だけど、なんか全然まだまだそのインターンとしてでも全然めっちゃチャンスはあるよっていうのを聞いて、ちょっと頑張ろうってなりましたよね。そうだよ。俺らが喋るのってすごいリアルな言葉やきね。これ、すごい、すごい、そのまま真に受けてくれていいやけど、俺らってさ、言ったら若手じゃん。俺って超若手じゃん。君らは学生かもしれんけど、若手じゃん。若手と若手じゃん。で、どういう風に仕事を取るなんかってもう俺らが今やることじゃん。まさに。で、
俺らの先輩もそうやし、そのちょっと上の世代もそうやけど、いいことずっと一緒なのね。もう、コネクションが、なんかが始まるきっかけって、もう以上。で、忘れについては今、ズームの中であったじゃん、アレックスに。はいこれ、あったき自分のコネクションやと思っていいきな。で、うん後でインスタかフェイスブックがちょっとつなげるけど、こういうことがあったら自分でアクションかけて、自分でダイレクトメッセージを送るとか、自分のフィードバック、思った気持ちとかをまず伝える。それを続ける、ひたすら。わかる？今自分が淡いプロジェクトに興味ないかもしれんし、今自分がパリに全く興味ないかもしれんけど、ネットワークってこうなるわけ。で、アレックスは東京の銀座のドーバーストリートマーケットにさ、なんかトレーニング行ったりとかするとか言ったじゃん。別に東京で会おうと思ったら会えるじゃん。で、もしかしたら、今は超他人かもしれんけど、アレックスが東京に来たら唯一の日本の知り合いかもしれない。京都に遊びに来たら。わかる？そういう風になると結構なんか世界を飛び回る、俺らインターナショナルでやっていくわけじゃんってなると、ちょっとしたただの知り合いが国に遊びに来ただけですごい友達になるが、もう唯一の知り合いみたいな、わかる？そうなると一気に距離が縮まるきさ、ボーンって。例えば俺がパリにどうしても行かないかなったとしたら、まずアレックスの子に聞きに行こう。なんか仕事ないみたいな。俺なんかこれでこうなったんだけど、なんかないかなって言ってアレックスが考えてくれるじゃん。あ、こんな人おるかも紹介するわ。でもそれでも始まる。バーって。以上。そういう風にしてネットワークが始まる。俺パリに行くきって、パリのメゾン自分で調べてアプライとか絶対せんよ。まず人に聞く。絶対まず先に人に聞く。自分の友達に。現役でファッションで仕事しる人にまず聞く。なんか隙間ないか。もうそれだけ。そっから始めるよ。